Będę miał to na Facebooka wstawiać. Takie wysokie, fajne coś. Może się na to wepchnę? O, co to jest? Co to jest? Coś fajnego. Zaraz się z tym pobawię. Ojej. Mama, jest 250 Co to? Co to jest? A, nieważne. To igrasz się. Nie zadziera się ze mną. No, chodź tu. Zaraz cię ugryzę. No widzisz, mówiłam. Z wysoko będzie go lepiej widać. Będę mogła na niego naskoczyć. Chwila przyczajenia. I... Chyba przestał być agresywny. Kończę z nim walczyć.